Awe mi ta wòrdu yamá un reunion ku nos a hasi kaba un bia, manera boso por kòrda, den un bijeenkomst, nos a bisa tur e posibilidatnan ku tin. Awe mi ta a yama e reunion un bia mas di nobo, prinsipalmente partido mep a nasi politika, politika barata. Pasobra ta tende hopi di kon a trese padilanti no tin nada di ber ku refineria. Mitad di e kosnan i loke tin di ber ku e refineria, for un groot deel nos a kontestá kaba. I nos a palabrá ku lo bini sierto análisisnan verder basá riba e informashonnan ku a aparesé awor òf ku a bini dilanti awor i ku basá riba esei lo mira kiko ta e futuro di e refineria. Bo tin diferente eksperto trahando riba e tereno ei i bo tin e RDA ku tambe ta sostené e proseso einan. Ke men eigenlik ya ta kuestion di duna informashon, duna un update kon leu nos ta pero bo a tende hopi storia mi ainda ku mi ta bisa bo sa. Segun mi, principalmente señora Evelyn Wever Croes, tin un necesidad hopi grandi di exonera su mes, di bin pues a bisa pueblo cu loke el a haci den pasado con el a faya, cu ta falta di otro hende, cu ta Merca, cu ta abogado, y e mes no ta asumi responsabilidad pa loke el a haci. Cu nan a laga refineria cam den e condicion cu e ta, y awor aki nan nan ta bisa, ya, bo no mester desmantele, pero nos tur sa cu loke tin eynan, bo no por haci nada cune, bo mester. Desmantelá loke nos tin nan. I esei hende mester mester por splika pero mester komprendé. Tin un karkas einan ku un parti grandi di dje no por hasi nada ku nan mester bai. Te ta un moshon di parlamento tambe i tin sierto partinan di refineria ku por usa i awor aki tin e proseso tambe ta andando por ehèmpel e parti di e tank farm bo ta wak si bo por abastesé petrolionan i despues bo ta hasta bo lo por Hasi otro tipo di negoshi ku petroleo, mengua petroleo of i asina ei bende riba merkado, pero eseinan tur ta den estudio i tin un openbare besteding tambe andando den momento aki. Bo tin un tereno den refineria einan, te men souiso lo bo no pone un punta final na e tereno, pero ku loke e parti grandi di aparatura ku tin einan, e punto final ora pone dor di Evelyn Wever Croes masha tempu kaba. Ke men e. Siere di refineria, desmantelacion di refineria a wordo haci door Evelyn Wever Croes un parti caba y e resto bo mester bo mester kita awor aki nan.